Hello ib tsoom phooj ywg, hnub no noj nqaij, ua plig nyab tshiab na, ua plig nyab tshiab tub tshiab na, ua plig nyab tshiab tub tshiab na. Noj nqaij na, noj nqaij ntawm lub tsev no tau nyab tshiab thiab tau vauv tshiab thiab no. Tab tom txhoov nqaij no. Tshiab tiag. Ces ib pliag mam thaij thaum siav siav thiab. Zoo siab hnub no qab tau nqaij noj thiab tau poj niam tshiab nrog, tau niam ntxawm tshiab, tau niam ntxawm tau nyab tshiab, zoo siab tshaj plaws. Lawv sib yuav ntu zus thiab na, tab sis ntu no kuj tsis tuaj, ntu no ib nyuag sib sib zog, ib ntu mas tuaj tiag tiag. Tab tom txhoov nqaij pom no. Txhoov nqaij rog tus tom no, tus tub hluas nrog peb dhia nees kas tom no tab tom txhoov nqaij rog no. Tab tom txhoov nqaij. Tab tom txhoov nqaij no. Ho cov hlob hlob quas npua tseem hlob quas npua tag nrho ntawm no. Cov hlob quas npua tag nrho ntawm no, cov hlob quas npua. Ho ntawm no tab tom rhaub dej yuav hau nqaij na. Tau nyab tshiab na hnub no ntawm zos Noom Xos Tham Mas, sab Las Xas, Noom Xos Tham Mas. Mas peb rau kuv na, yus npaj Noom Xos, yus npaj Noom Xos Tham Mas, them mus ib qhab sai mas hab kawm kaij Las Xas, kaij Las Xas mas. Tau nyab tshiab sab Las Xas mas li dab. Tuaj nrog peb ua plig dab, ua plig rau tus tub thiab tus nyab nkawd nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab peb tag kis na. Tab tom los txhoov nqaij npua na. Yog no yog yawg rab riam me na, ces tab tom muab suam suam cov nqaij suam tso tod ces mam txhoov. Rab riam no zoo suam nqaij tiag. Rab suam, suam nqaij rog.